Pier en Marike sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Frou Hek. Pier en Marike meie Bijke de hûn útlitte. Se binne al in hiel ein op stap. It doarp al út. Hjir kinne we los. Kin er lekker eefkes omfleane. Oké. Witst wat we dogge? We rinne him achternei. Wêr't Bijke hinne giet, dêr geane wy ek hinne. Hy wiist ús de wei. Hat hy ek ris wat? Mar ferdwale wy der net? Nee, wy sjogge ommers wol wêr't we binne. Doe mar, Bijke. Dat leantsje mar yn. Ha we noch noait west. Leuk. Hy rûkt wat. Miskien wol in spoar. Spoar? Ja, fan in bist of sa. Of fan in dief. In dief? Sis Pier, wêr giet dit leantsje eins hinne? Wit ik net. Mar dêr fierderop stiet in hûs. Oh. Bijke! Net sa hurd! Bijke, kom! Bijke! Kom! Bijke! Hy lústert net. Aanst giet er noch nei dat hûs. Kom mei, drave. Hy sjocht dêr wat. Hy stiet mar te blaffen. Wy, wy hiene him net loslitte moatten. Bijke, net troch it stek. Hy docht it al. Hy wrot him der troch. Sjoch, sjoch, hy, hy, hy hat wat sjoen. In kat. Ik seach in swarte kat. Dy fleach der om de hoeke fan it hûs. Bijke derachteroan fansels. Wat, wêr is er no? Achter dat hûs. Bijke! Bijke, kom! Kom, Bijke, Bijke! Ik fyn it mar in nuver hûs. De gerdinen sitte ticht en hjir by it stek. Allegear brânnettels. Wa soe hjir wenje? Miskien dy heks wol. Wat foar heks? No, dêr't pake ús oer fertelde. Dy frou Hek. Witst noch wol? Sa hjitte se. Pake sei ommers dat dy yn in âld hûske wenne oan 'e râne fan de bosk. En dat se in bytsje toverje koe. Teminsten, dat tochten de minsken. Miskien wennet dy hjir wol. Frou Heks. Hè? Is dat sa? Mar wat pake fertelt, dat, dat is toch net wier? Soms wol. Sjoch, dêr is in brievebus. Miskien stiet it der wol op. Kom. Ja, oh, hast gelyk. G, J, Hek stiet der. Oh, Pier, ik wol hjir wei. Kom mei. Mar we moatte Bijke earst wer ha. Bijke! Bijke, kom! Oh, wêr is dy stomme hûn no? Hy sit dêr noch achter it hûs. En wêrom komt er dan net? Ja, dat wit ik ek net. Bijke! Ik sjoch wol eefkes. Kinst derhinne? Ja, wat moat der oars? Miskien sit dy kat wol yn de beam en Bijke derûnder. No, dan kinst lang wachtsje, want dan, dan komt er echt net. En as dy frou dy dan sjocht? Hé? No, dy frou sil wol bliid wêze as ik Bijke wer meinim. Mei muoite krije Pier en Marike it stek iepen. Se slûpe tusken de brânnettels en de stikels troch om it hûs hinne. Achter it hûs sjocht it der wat better út. Der is in grientetúntsje, in parrebeam en in bleekje mei moai koart gers. Op it gers rint in geitsje. It dierke sjocht wakker omheech nei de beam. Ik sjoch him net. Wa? Us Bijke. Bijke! Bijke! Ik tocht dat dat it geitsje. Dat, dat hat deselde kleur as Bijke. It liket der wol wat op. Ik tocht eefkes, dêr stiet er. Sjoch, dêr sit dy kat wol. Dêr, dêr boppe yn de beam. Dat sei ik al ommers. Ik seach in kat. Mar wêr is dy hûn no? Bijke! Pier, alle kearen ast Bijke seist, sjocht dat geitsje nei dy. En it sturtsje giet hinne en wer. Ik fyn dit net leuk mear. Bist net bang foar sa'n stom geitsje wol? Ik bin al bang. Witst wat ik sjoen ha? Dy, dy achterdoar dêr. Dy gie krekt ticht doe't wy om 'e hoeke kamen. Hiel stil gie it ticht. En Bijke is nergens mear te finen. Tinkst dat er yn 'e hûs is? Ik tink hiel wat oars. Ja? Wat dan? Miskien hat se Bijke wol omtovere yn in geit. Hè?